Morning teenager. Nde nkhani hii ndifuna nayi ndiyofunikira. I think ndiyofunikira kwambiri. Nde siyaitali koma muyona nokhali atolapo asankha chimene idamuonekere phindu lake. Nde inachitika ku USA mu August 2022 ngitani chakumwa ticheze. Msimayi uyu mukumuonayu dzina lake ndi Antonetta Stevens. Antonetta anali ndi zaka 27 mu chaka cha 2022. Ndipo Antonetta anali ndi ana awiri kapena nditi ali ndi ana awiri. Uyu ndi chibwezi chake chimene amakhala nacho ku nyumba, amati fiance. Dzina lake Daniel. Pamene msikana uyu ndi sister wake wa fianceyo, dzina lake Janine. Nde Janine ndi Antonetta amagwirizana kwambiri. Janine ndi mwana wa zaka 17. Nde anthuwa akugwirizana anawezeka kuti Daniel anamuuza Janine sister wake kunena kuti ndapeza chibwezi kuntchito, ndamba kuenda ndi manager wake nkukapezeka kuti ndi mtsikana uyuyu dzina lake Ashley Bocanegra. Nde Ashley anali ndi zaka 30 nayenso anali ndi mwana kanyamata ka zaka 7 pa nthawi imeneyo. Nde anapezeka kuti atayamba chibwezi ndi Daniel uja. Daniel atamuuza sister wake kuti wamba chibwezi. Sister wake uja Janine anakamuuza fiance wa Daniel uja kunena kuti Daniel atawamba chibwezi kuntchito. Nde zinabwesa kampungwepungwe anayamba kuyambana ndi Daniel uja. Koma ati Antonetta atamukwenya kwambiri Daniel ananena kuti koma ineyo chibwezi ichi sindikuchifuna, kunena kuti akuthesa chibwezi ndi Antonettayu kuti afuna azipitiriza chibwezi cha kuntchito wachipeza kumene chicha. Ndi Antonetta sana ilole kunena kuti Daniel apezeke kuti wapeza mkazi wina. Anakumana naye pansewu ali ndi Daniel, anapampana nawo, analalatizana, zinakhala ngati zatha. Anabwerera ku nyumba, Danielso anabwerera ku nyumba. Koma Daniel akugona ali mtulo, Antonetta anamubera foni ndikuyamba kumpanga message Ashley uja kumuuza kuti Antonetta wandithamangisa ku nyumba, kumachita pretend ngati kuti iye ndi chibwezi chakecho. Wandithamangisa ku nyumba nde ndikufuna ubwere uzanditenge, ndilibe kolowera, undipeze mu paki, kumuuza kuti akampeze. Zonsezo sister wake Janine anali ndi foni amachita rekodi ma video yake ndawa mukuwaona. Nde uja anakhulupiriradu maona ngati kuti Daniel atu athamangisidwa ndikatani ndikantenge. Nkunyamuka kupita awawaso nkutani nkunyamuka. Antonetta ndi sister wake wa Daniel kupita komweko. Koma anamunamiza iye amaona ngati akakumana ndi Daniel atu athamangisidwa ku nyumba. Pamene amafika amatulukira ndi apo anangopezeka kuti akuchitidwa ataki. Nde anapezeka kuti anayamba kummenya atsikana awiriwa, Antonetta ndi sister wake wa Daniel. Yamba ni kummenya Ashley, anammenya kwambiri moti sanaonese footage yake kuti mmene amammenyera fanyina kuti ati zinali violent kwambiri. Ati kumenyera na mamuna iti. By the pool? Oh. All right, bro. Where are we going? Look at her right there, right there. Oh, guess what? That was me, you know me. Stop. Get off me. Get off my hair. I'm gonna f you up. Let me go then. Get off me. Say hi to Daniel. Get off me. Say hi to Daniel. Get the f off You know he said I could come out here and f you up, right? Okay, good. You know that, right? He's in the house with our son. Say well. He said I could f you up. Yep, this is what we do. If I get mad and he knows I'm leaving, he feels sad. He says, I'll let you f her up. That's what I'm doing. F you up. All right. Tell me everything. You got it. Get off. Nope. No, you ain't got. You don't get want to to be say on my so. man, right? You want to be in front of my man, right? Get off. Right? You his manager? I'm getting you fired. That's bias. Okay, so go ahead, That's a you do conflict that. of interest. I'm showing this to the job. You're f***ing my while he's on the clock. My going there trying to ruin his family. Yes. Nde anammenya kwambiri Ashley uja kwambiri mpakana anambera foni, kumulanda foni nkunyamuka atsikana awiri aja kumabwerera. Nde Ashley uja amati ndibwezereni foni yanga nkuyesera kwatani kumalondola. Koma atavulala atammenya kwambiri anakafika ku nyumba kwawo mpaka ndibwezeni foni yanga. Pamene no Daniel amadzuka nkudabwa kunena kuti munthu abwera pakhomo wavulaliratu, anangonyamula anayipeza foni yonkumpatsa uyo nkumapita. Kenako anthu analana kuti amene anaona anthu aja akumenyana anayimba foni ku polisi. Kwauza polisi kuti asikana ena akamamenyana panjapo nda polisi anabwera. Nda anampeza Antonetta mumumve kuyankha kwake kwa mphamvu eti kojia. Can they come out? The females that are in there? The females out there are fighting. Yeah.
This girl, she came to my house. She's been sleeping with my fiance. She works over there. She's his manager, and she keeps on forcing him to have sex with her after he been cut it off, or she's gonna fire him. And we ended up fighting right there because she approached my home. This is my home. She lives all the way over there. Okay, is everybody in the house right now? Oh, just me. I'm the only one at fault. Just me. The girl, she left. Is your sister involved? My sister? Yeah, is she involved? No, that's my sister-in-law. Is she involved? She was there. Are you two arguing? Or are you guys? No, we're not arguing. Okay, so let's go inside. The female that he's been sleeping with. Him? Yes, my fiance that I've been with for 5 years. We moved here together from up north. He works at Floor and Decor. He's been sleeping with his manager. And that's who was here? Yes. Okay. And I've been feeling it for some time now. Okay. Yesterday I'm walking to Quick Trip. I see them walking together. And you're a woman, you know our intuition. I know that's the girl. I seen her, we argued yesterday, he broke it up, it was fine. This morning now, she's calling, text him, saying that she's gonna be coming here. Nde apolisi aja ananyamuka kuti akamve mbali ya ndani ya Ashley kuti zakhala bwanji kuti amuchite check, koma anamva zoti Ashley wapita kuchipatala. Kenako analandira ripoti ina ndi apolisi anabwereranso ku nyumba kwa Antoneta ija kukamuuza ripotiyo ndi zotsatira zake. I know, that was the girls that were walking. They went to Quick Trip. Hey, I'm Detective Carter with Gwinnett County Police. Are you your internet? Yes, hi. Hey, this is Detective Poppy or Sergeant Poppy. Hi, nice to meet you. We know that there was like an incident that happened earlier today. Has anyone called you about it since? No. Was somebody supposed to? Well, we just got another call about it. So I guess the girl went to the hospital. Okay. And she died. She died? She's dead. So, but we know that there was like an altercation that happened beforehand. And that was mutual, and she came here. Yeah, we understand that. Yeah. So, but because of it, I wasn't going to kill anybody. Yeah. I'm not that person. I get it. Yeah. But because of that, we have to kind of talk to you guys and get a more formal statement. True. Okay. Wow. I'm so sorry about that. Yeah. That was not my intention. I've been mentally going through a lot. I have bipolar depression, and I'm just going through a lot right now. And I came here from up north with my fiance. That's him. Hey. I came here with my fiance. Yeah. So I came. Are you here, the sister? The sister. Okay. Sister. I came here with my fiance to start a new life, buy a house, everything like that, and I never expected him to basically cheat on me with someone at the workplace. You know what I'm saying? So we would like to get like a formal statement. So we're going to ask that you come up to our headquarters and talk to us. It's just right up the street. Anapezeka kuti kummenya kumene anammenya sikunali kwa masewera, anamuchola nthiti, anamuvulaza, amamponda pa chest pa mpakana anamtumizira mamuna uja message atapita kuchipatala. Unena kuti sister wako wandiponda kwambiri pa mtimapa, andimenya kwambiri, sindikuziona kuti ndamulakwira chani kuti mpakana akandipange choncho. Kenako sanayankhulana nayeso pamene kuchipatala kuja atamuona atampanga assess ananota munthu wavulala kwambiri afunika operation, akudikirira operation, munthu upeze kuti wamwalira just like that. Ndeu akuti kumenyana na mamuna. Atsikanawa awiriwa anatengedwa ku questioning, wina room ina. Nde sister wake wa Daniel Janini anayankhula kwa basi kuti ifeyo tinapita tinantere tinatani ine sindimamenya nawo nankoka tsitsi chanjani zo makhanga tikuchita minimize mbali yake nkukuza mbali anzake. Wina yonso anamwikaso room ina anathamangira iya ineyo koma mental health, koma ndakhala ndi depression, koma ndadani zonsezo samaganizira mena makapanga ndewo. Ndili ndi ana awiri chani atsikana onsewo awiri anachitidwa charge milandu yawo kuba nangasana mulanda phone komanso kumenya anapangaso charge onse awiri murder, ndipo onse anachita sentence to 20 years in prison. Kusiya ana mamunayo akupanga zake naka 20 years ndiliti. Nkhani yake akuti mamuna wake kuti analatamuza kale kuti sindikukukondaso ndifuna chibwezi chitani chite nkukadzipereka moyo wake like that. Anthu amapanga ngati kuti kutha kwa chibwezi ndi mathero a moyo. Zibwezi zimantha, heartbreak zimachitika, things happen. Anthu tizikhala ovomereza sometimes ndikupita chitsogolo instead of kupanga zinthu zonena kuti zitichita affect moyo wathu wonse, kuononga moyo chifukwa cha mamuna kuti basi wakuyiwalaso akapanga zake. Zikomo kwambiri.